Hello everyone and welcome to another episode of 外資系裏技英語 My name is BJ Fox and with me on Zoom is Ishii Terumi. Hello Terumi. どうも石井てるみです。皆さんこんにちは。お元気ですか？今週も外資系裏技英語どうぞよろしくお願いいたします。So BJ, how's it going? Oh, it's good. Always good. Today's going to be a big one. It's going to be a big one, Terumi. Today's gonna be a big one? How big? I think maybe the biggest yet. We've got another 外資系裏技 interview today. 今日は外資系裏技インタビューということで I'm excited. I love this interviews series. Who are we going to be talking to? Well, this interview has it all. It's got a 外資系 country manager, Silicon Valley. It's got tips for improving your career. It's got a great story. We have gone to the top. トゥーザトップに行ってしまった？トップに行ったということはどういうことでしょうか？外資系のカントリーマネージャーでもありまして、外資系だとかキャリアのインプルーブしたい人への tips もたくさんお持ちの方ということですか？ We have Shin Murakami, the country manager in Japan for LinkedIn. Boom. なんと、リンクトインの日本カントリーマネージャー。So LinkedIn is like the SNS for your career, right? It is the perfect company, the perfect guest for 外資系裏技英語。すごい。外資系裏技英語的にはもうこれ以上ないといううってつけのゲストの方ですけれども。だって本とかも出されてるし、すごい、ね、有名な方ですけれども。BJ, did you know him from before? Like, how did you get to know him? I didn't know him. I just wrote to him on LinkedIn. リンクトインにメールを書いたの BJ が。もともと知ってたわけでも、You didn't have any like a connection kind of thing? No, tell me, do you remember the 裏技 if you don't ask, you don't get? なるほど。求められなければ与えられないということで、BJ は自分から書いてみたわけね。メールを。やってみるもんだね。I wrote to him and he wrote back. なんと、お返事が来たと。Can I say what he wrote? なんて返事が来たの？ So I wrote this like nice mail, all in Keigo. ぜひ、ゲストとして出演していただけますでしょうか？日本語で？ Yeah, in Japanese. BJ が日本語でメールを書いたところ。And he wrote back, は、BJ さん、ご連絡ありがとうございます。外資系裏技英語、Spotify で聞いています。Really? Yeah. 村上さんが外資系裏技英語 Spotify で聞いてくれてるの？ Yeah. 本当に？やだ、すごい、もう私の数々なの騒がしいのとか、ねえ、なんかバカバカしいのとか聞かれちゃってるってこと？ Wow, but it's an honor. 嬉しいね。It's an honor. He's the perfect guest. He's had a fascinating career, even before LinkedIn. Startups, mobile. He was an executive vice president at Yahoo Japan. And like you said, he even wrote a book. リンクトインに今いらっしゃいますけれども、その前までのキャリアもね、華々しいものですと、スタートアップにもいらっしゃいましたし、モバイル、そして Yahoo Japan でエグゼクティブバイスプレジデント。めちゃくちゃ偉い肩書きじゃないですか。Yeah. で、最近では本も出版されました。本のタイトルが転職 2.0 日本人のキャリアの新ルール。Wow, interesting. Perfect guest. パーフェクトだね。Let's hear what Murakami-san has to say. Okay. 裏技英語 Business English is so hard 裏技英語 I need an 裏技 Hello, Murakami-san. Welcome to 外資系裏技英語. Quick question, can we call you Shin? はい、もちろんです。こんにちシンさん。は。はじめまして。こんにちは。はじめまして。よろしくお願いいたします。お招きいただきありがとうございます。いつも聞いてこちらこそます。いつもですか？はい、聞いてますよ。本当に？はい。Did you hear that, BJ? I did. 嬉しいね。So because Tatsuo, yeah, you know Tatsuo. Tatsuo is yeah, also my friend. 坂本達夫さんのお友達でいらっしゃるということで。
お忙しいところありがとうございます。いや、こちらこそありがとうございます。よろしくお願いいたします。It is a true honor to have the country manager of LinkedIn on our podcast. ね、LinkedIn のカントリーマネージャーで今いらっしゃいますからね。Yes. ね、ビジネス SNS と言われます。LinkedIn のカントリーマネージャー。もう BJ 来るとこまで来たね、私たち。Sorry? Like we are, like as you said, like we have come to the point where like we can't even go further みたいな。We have arrived. We have Yeah, arrived. we have arrived みたいな。はい、そんなゲストの方に来ていただいてますよ。Downhill from here. It's all いやいや、そん downhill. なことないけど、そんなことないけどね、メインテインできるように頑張ろうね。Okay. Anyway, shall we let our interviewee speak? Question one. Shin-san, how are you? Yeah, I'm good. Great. Yeah? Yep. なんか背景かっこいいですね。Oh, really? It's not LinkedIn. virtual. So it's real background. あ、リアルバックグラウンド。 Yeah. おー I can take it. Wow. Wow. ノートなんですね。それ可愛いですね。Yeah, I'm using the professional camera. So Okay. 一眼レフ。Wow. And have you deliberately matched the blue of the LinkedIn logo with Yes, the... exactly. おしゃれだな。おしゃれ。おしゃれですね。we will post a photo of this on our SNS if that's okay. And also, if you want to see the video, check out our YouTube channel where you can see Shin Murakami-san's beautiful background, Terumi Ishii's white background, and my curtains. BJ のバックグラウンドをこうしてみるとなんかね、でも生活感あっていいですけども、Yeah. で私のもただ真っ白いだけですけれども、ポッドキャストでお聞きの方はね、YouTube でも新村上さんの背景、LinkedIn のロゴも入っておりますしね、おしゃれな背景見られますので、YouTube の方でもぜひご覧ください。Okay, second question, Shin. So you are the country manager of LinkedIn. With all due respect, your English is a second language. Yes. You aren't necessarily a Kikoku Shicho. No. Could you tell us quickly, in 90 seconds, what is your background in English? Okay, so actually, I'm Shin Murakami, so I'm now country manager of LinkedIn. But I've never lived outside Japan, so I learned English by myself in Japan, only in Japan. And back in 1996, so when I was in university student, I started our company, so called Dennotai. So this is one of the earliest mobile company in Japan. Sorry, the company name was Dennotai. Yeah, Dennotai. Okay. Yep. So founder of Dennotai is now CEO of Z Corporation, so Kawabe-san. So Z Corporation is Yahoo Line. and Line and maybe you know the company name. So hold on. You started a company with your friend. Yep. Now he is the head of Line or Z Holdings. or Z Yeah, company. exactly. You are head of LinkedIn. Yep. That is quite a power couple. Yeah, something like that. That is like the Brad Pitt and Angelina Jolie of Japanese business. Oh, yeah. Let me tell you the background. So our company was acquired by Yahoo in 2000. So, and I was an engineer, so I made some mobile service in Yahoo. So Yahoo Mobile or SoftBank Mobile, like that. Yeah. So after that, I served as executive vice president and chief mobile officer at Yahoo in 2012. So and 3.5 years ago, I changed my job from Yahoo to LinkedIn. So now I'm a country manager. So you've got a very impressive background. Do you know any websites where we could check out your resume? LinkedIn. Okay. Perfect answer. Thank you. まず電脳体という会社をこれ大学生の時にお友達と起業されたんですか？そうです。友達と10人ぐらいで起業して、でそれがいわゆるこのモバイルインターネットの初めの頃ですね。i モードとかが始まったぐらいの頃。まさに時代の最先端。その頃にもだってすでに IT ですとかそういった機械周りのことにもうお詳しかったわけですもんね。はい。
そしてインターネットムーブメントに乗っかりまして、お友達と会社を作りまして、はい。で、その会社がヤフーに買収されたんですね。はい。それが2000年のことだったと。はい。で、そこからはもうずっとヤフーの中で、モバイルのサービスをエンジニアとして作っていて、で最終的にはこの執行役員になってですね、モバイルをずっとやっていたんですけども、まあ3年半前に、まあ、それが大体終わりまして、で次何しようと考えた時にちょうど縁があってリンクトインに、来ることになったと。Okay. That's a good question then. You just said a very nice phrase, a very humble phrase, ちょうど縁があって。Coincidentally, or some kind of luck happened that you became the country manager of LinkedIn. Yep. That is your first 外資系. How did you jump from, domestic, Yahoo, yes, it's international, but let's say it's domestic in Japan's case. How did you jump from that career to the head of one of the most famous Silicon Valley companies? That's a great question, BJ. So I'm using LinkedIn. Oh, really? Yeah, so because one of the vice president of LinkedIn is as a friend. So we met, it's a mutual friend. So my friend introduced him to me maybe 10 years ago. So after that, so we chat at LinkedIn Messenger. Yeah. So he came to Japan maybe once or twice per year. So every time, so we are chatting about how to expand LinkedIn in Japan or how to improve the product, kind of conversation. お友達とのそれこそ縁があって、リンクトインを村上さんが使われてたということですよね。そうです。リンクトイン自体は、昔から使っていて、たまたま僕の友達がリンクトインの、本社の偉い人と友達だったんですね。バイスプレジデントの人ですと。で、日本に出張しに来た時に紹介されてですね。で、リンクトインって2011年から日本でやってるんですけども、あんまり伸びなくてですね、困ってたんですよ。で、毎年日本に出張来るたんびにお茶を飲んでですね、どうやったら日本でもっと広がるのかっていうのを僕がアドバイスしたりしたんです、カジュアルに。で、リンクトイン上でもずっとこうコネクションが続いていて、チャットしたりっていうのをずっとやっていたんですね。で、ちょうどなんで今から4年前ぐらいの時に彼がそのリンクトインでカントリーマネージャーそれまで雇ってなかったんですよ。で本気で日本をやりたいから人を探してるっていう相談がリンクトイン上で来たんですよ。でその時に僕はだからカントリーマネージャー候補を紹介してくれって言われていて、で話を聞いてるうちになんか面白そうだなと思って、で、それを俺やればいいんじゃないっていうことになった。私がやりますと。やりますよと。ここにいますよと。そう。で、いろんな話をしてる時に面白くなってきて、こういうアイデアどうだって言ってる時に、向こうも、いいんじゃないみたいな形になって。So when I look at your LinkedIn profile and I was thinking, oh, it's domestic, Yahoo, Yahoo again. Exactly. Then suddenly LinkedIn, it wasn't sudden at all. It was a 4 or 5 year process of networking. Networking. なるほど。4、5年のネットワーキングの末にこう結びついた縁だったということですね。Exactly. This is the power of the network. Power of the network. Power of the network. I'm very curious, but how and when did you learn your English? ずっとね、日本でしたけども、英語でお仕事はされてきたんですか？そのリンクトインの今カントリーマネージャーになられる前までも。Yeah, when I worked at Yahoo and SoftBank, so SoftBank is how to say that? So we had a joint venture company at Japan. So because a famous Silicon Valley company, so like Yahoo. So Yahoo is 50% SoftBank owned, so 50% is US owned. So it's a joint venture company. So originally, so many famous company wanted to enter Japanese market. And asked to SoftBank, so hey, this is a great product, so we should collaborate together like that. So sometimes, so I join the conversation, these joint venture or some partnerships. So, but not so often.
But question then, by the way, your English level is very high, I would say, and without wanting to sound like I'm being patronizing. What are your study methods? Is it obviously it's 外資系裏技英語 is one of them, but what other methods do you use to keep up your level? I took the lesson. It's a kind of the private session, 60 or 90 minutes, so weekly. So I started this session maybe back in 5 or 6 years ago. Okay. So because it's a funny story. So do you know the Son Masayoshi, Masa, founder of SoftBank? So suddenly, maybe 8 years ago, Nikesh Arora is a former executive on Google. Okay. So he sits the position of the vice chairman at SoftBank. Yeah. Yeah. Then he became the chairman of Yahoo suddenly. Okay. So I'm a head of a mobile strategy. So he asked me a lot every day in English. So I got on fire. So I should learn English more. So I studied very hard at that time. ってことは逆にそれまではあまり英語を使う機会はなかったんですか？例えば電脳対応普通の日本の教育で、はい自分でもこのプログラマーだったんで、読み書きはある程度してましたけど、喋るのは全然できなくて、すごい頑張りました。それじゃあヤフーでそうやってもう外国の方とお仕事することになって、これは大変だということで個別のレッスンに行かれたりですとか。その時は通訳を使ってたんですけども、もうテクニカルすぎて通訳も通じなくなってきたので、でこれはそうやばいと思って、本当ここ5年ぐらいで喋れるようになったのは。あ、そうなんですか。わお。すごいですね。でもちろんこの3年半、LinkedIn で毎日英語を使ってますので、改善はしました。Do you know, I think that will be a real good motivation to some of our listeners, because some of our listeners, didn't want to necessarily work for 外資系, didn't want to necessarily have an international job. They just found themselves in that position and now have to study. So to think that you can get to your level in 4 to 5 years is quite inspirational. たった 4,5 年でそのレベルにお仕事で使えるようになるまでなるものですか？頑張りましたけどね。Of course, I study hard, so by myself. So listening to 外資系裏技英語 or some YouTuber. And repeat and practice and practice. So, Practice and practice. でも大人になってから、so I imagine it's very difficult to get to that level after you are grown up, isn't it, BJ? Well, it is, but can I just say, it's actually quite similar to my story in Japanese, because I did study Japanese at university and I did ryugaku. But actually, my main growth in Japanese was when I joined a video game company, and because of my background in Japan, they made me head of Asia. And all of a sudden, I decided, I need to really speak Japanese. I need to be able to give a presentation. I don't want to use a tsuyaku anymore. I want to do it myself. And I put myself under pressure to really study hard just to learn. So if you've got the motivation or what would you call it? The external pressure, then you study. Yeah. やっぱり仕事で必要に迫られるのが一番の向上の近道ではあるんですね。Well, if you have the content you really want to express to others, so that's a good pressure to learn. いや、誰かに何かを伝えなければいけないとか、プレゼンをしなきゃいけない、発表しなきゃいけないっていうプレッシャーっていうのは、自分を持ち上げてくれる。What, BJ? Well, I was going to say, Murakami-san, did you ever have a situation where you had an interpreter, and you could, often in the second language, you can understand better than you can speak. So you would say something in Japanese, then the interpreter would say it in English, and you would be like, no, that's not what I meant. No, that's wrong. Because that's what happened to me quite often. I would be saying it in English. The Japanese person would say it in Japanese, and I would like, no, that wasn't what I meant. And that's why I wanted to do it. Did that ever happen to you? Yeah, me too, as well.
やっぱそのレベルになるとね、通訳が訳してることが、そう言いたかったんじゃないよって自分で分かるようになると、もう I think it's ね time for you to speak without interpreter. Yeah. というタイミングなんでしょうね。Yeah, how to say, some stress, feel stress to hear the different languages by interpreter. Okay, I'm going to move on a little bit because you've had a great career moving around, and I think you've channeled some of that background and experience into a book you wrote. 転職2.0。転職 2.0、発売されました。Oh, there it is, lovely cover. ね、おしゃれ、綺麗な色。So check YouTube. Sorry. 皆さん YouTube でご確認くださいね。転職 2.0. The subtitle was New Rules for Building Your Career. Why did you write it? Yeah, that's a great question. Thank you for asking. So, 私たちに気遣ってくれてんのかな。素晴らしい裏技の使い方も最高 this is based on my story. So, advancing my career. So, I'm always thinking about what is my value to contribute company and my society. So, but I often asked from others about the career after joining the LinkedIn. Yeah. So, but even the younger generation, so 20s and 30s, so they have quite an old style career mindset. So this is because there is no role model. Yeah, because only the parent is a role model. So it's a kind of the Showa style. So based on the lifetime employment. So you have to enter the good company and dedicate your life into the other lifetime employment. So even younger people now still have that. I want to use this word. Is it shushin koyo? 終身雇用。終身雇用。今の20代、30代といった若い世代の人も、今もまだそういう、一回入った会社に、60とか65まで勤めるっていうのがいいっていう価値観を持ってる人が多いんです。そうですね、半々ですね。そうじゃないとは思ってるんだけども、結局親の世代がまだやっぱりいい会社に入りなさい、いい大学に入りなさいっていうプレッシャーが残っているので、そうですよね。で入った後もどういうふうに自分がキャリアを作っていくのかっていうことを分かってないっていうことが分かったんですね。なるほど。So this is why I wrote this book. ロールモデルがいないということで、この本を書かれたわけですね。And in our case, we made this connection via LinkedIn. Yep. So, in a practical sense, I'm a heavy user. Okay. I'm going to ask every one of our listeners, your homework today is to go home and make a LinkedIn profile. Before they do that, Murakami-san, could we have some tips on how they could use LinkedIn or how they could use it more effectively? Okay. Let me tell you guys 2 tips. So first is a profile. Yeah. And don't be shy. Okay. To update your shiny profile. So maybe BJ can explain this shiny. So what's shiny mean? Shiny profile. Pika. ピカピカプロファイル。Yeah, well, essentially, your LinkedIn profile should be, in my view, your updated resume. It's almost like we talk about having your CV in your back pocket. One way to do that is have your LinkedIn profile up to date with your best achievements. Now, in my view, there's only 2 times anyone, maybe not now, but before, people update their LinkedIn profiles, which is when they start a new job, or when they're like, oh, I want to leave my current job, so I need to update. そうね、LinkedIn のプロファイルをアップデートするっていうのは、新しい仕事を始めた時か、仕事辞めたくなった時かのどっちかに限られてしまうけども、そうじゃなくて、常にアップデートしておくべき。そうということですか。常に最新の状況にしておいて、会社名だけじゃなくて、できる限り書ける範囲で今の業務でどういうことをしてるのかとか、
今はその何人のマネージャーなのかとか、そのディテールも入れるべきだと思います。Yeah. どうやってこう盛るって言ったらちょっと語弊があるかもしれないんですけども、こうシャイにキラキラさせるのにはどんなコツがあるんですか？You should enter some numbers. So for example, 数字。So I'm managing the 5 people at the team or something like that. Number is very powerful. へえ、数字を入れるとパワフルになるわけですね。5人のチームのマネージャーで I すか grew ら。up the team's revenue 3 times, something like that. 収入3倍にしたですとか、そういった数字を入れるとパワフルになるということなんですね。説得力が増すっていう感じですかね。Okay. Tip number 2. Tip number 2. So grow your network at LinkedIn. So because you can connect anyone on LinkedIn, but my recommendation is that so you should react from the post or some friends, so like or comments, and so interaction is important. So because if you react on the platform, our platform realize you, so what are your interest or so what are you looking for? Yeah. So our algorithm so improve for you, so you can automatically get valuable content on the platform. Okay, and I guess growing your network means you're not just sending random invites or random Invite, yeah. You're actually interacting in a real sense first and then growing your network. Yeah, start from people you know. Okay. So for listeners, so please send me the connection request to me. So I'm open to connect to you. シンさんに直接。Yeah, just send the message with yo, I hear you at the 外資系裏技英語. So yeah, I 外資系裏技英語聞きましたと。I gonna accept. そうやってメッセージを送ることも OK だということなんですね。OK です。はい。そしたら全部承認しますんで、ぜひつながってください。スーパー裏技ですね。Oh, well, yeah. スーパー裏技。You know our podcast, Shin. You are a listener. We like to introduce a phrase to our listeners, a tip, an urawaza. Yep. Do you have a phrase that you have found useful in your career? Okay, so first is I mentioned earlier. So my first boss give me some useful feedback. So one of that. So my boss often said that, "How can I help you?" How can I help you? How can I help you? Yeah. ボスがよ So く言ったんですね。I didn't understand the concept. So you introduced the previous podcast. So don't ask, don't get, right? Yeah. So actually I'm very shy at first. So I couldn't lead the conversation. So my boss worried about that. So you should lead the conversation, and you should ask directly. So, but he how to say, he is trying to catch up my ask or voice. So he asked me, so how can I help you? じゃあ最初シンさんがまだちょっと恥ずかしくって会話をリードできないなんていう時にボスがよくかけてくれた言葉がそうですね How can I help you? だったということなんですね。でシンさんのその声を拾おうじゃないですけれども、何考えているのかをどんどん拾い上げようとしてくれた。そうですね、シンプルだけどすごくいい言葉だなと思って、僕も今そのメンバーに対して使うんですけども、やっぱりこの今までの社会人人生で聞かれたことがなかったんですよね、この How can I help you みたいなことっていうのは。ただマネージャーっていうのはそうやってこう部下をこうケアするんだなっていうことを学んだんですよね。そう聞かれると今手伝ってほしいこと、自分が進めるのにどういうヘルプが必要なのかっていうことを考えるようになるんですよね。でそれを初めて聞いた時にって考えて、今僕が
そのアスクすべきものってなんだろうっていう風になって、で次第にそうできるようになったっていう。ああ、なるほど。聞かれなくてもできるようになっていったということですかね。徐々に考える、そういう風に考える癖がつくようになったっていう。ああ、なるほど。その取っかかりが How can I help you? そこから全てが始まった、そんなワードなんですね。これは、そっか、上司が部下をケアするときに、チームメンバーをケアするときに使える。そう。なんで、I would recommend this phrase、to the manager. なんか、あれですね。マネージャーが、こう、なんて言うんでしょうね。こう、私の感覚で言うと、こう、下のものから上に、こう、なんか手伝えますかとか言って言うフレーズなのかなと思ったんですけども、逆なんですね。マネージャーがチームメンバーに向けて使うフレーズ。そう、マネージャーは、そのチームメンバーのバリューを引き出すことがマネージャーの仕事なので。おっしゃるな。はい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 。We had a phrase come up on our podcast before, servant leader. So the leader should be serving the people below them. And I think this speaks to that quite strongly. ね、本当そうですね。マネージャーは、ああしろこうしろって偉そうに、ただね、指示をして、なんか交流もしない、なんて言うんでしょうね。相手、部下を分かってあげないで、なんか心の距離も遠いまま、ああしろこうしろというのではなくて、本当寄り添うマネージャーであるべきという意味で、How can I help you? ってこうボスから言うっていうのは、すごいですね。I like this phrase because it's a sort of English phrase that probably everyone in elementary school learns. Everyone who is practicing volunteer work for the Olympics, when foreigners come to Japan, they can ask, how can I help you? Are you lost? How can I help you? 私もよく駅で迷子になってる外国の人にこれから話しかけますね。このセリフ言って。ね。すごいシンプルだけども使えるんですね。Yeah. Thank you very much, Shin. Great. That's a great urawaza, a great phrase for anyone who's managing. It's not just a good phrase in English, but it's a great mindset as well of what actually managing means. Okay, Shin. Firstly, you are a listener to Gaishike Urawaza Eigo. Yep. Can we ask you, what is your favorite urawaza we have introduced so far? Okay. So my favorite urawaza is I don't use the problem. Don't use the word problem. Yeah. Okay. So I use challenges. So there is no problem. So there is some challenges. So I would say that to my boss. So I have a problem. So I didn't do that. So we are facing some challenges. Okay, I think that falls into the family of spinning positively. That's right. 何でもポジティブに言い換えるってやつですね。問題だとか困難があるんじゃないですよね。チャレンジがあるというだけなんですよね。乗り越えられるチャレンジがあるだけです。失敗はない。なんかチャレンジって言い換えるだけでね、そのうち乗り越えられるんだというポジティブな未来が見えてきますものね。Yeah. Everything, change it positively. You know, a mistake is a learning. A problem is a challenge. Getting fired is streamlining. いやそれは会社にとってはすごいかもしれないけど、ファイヤードされた人にとっては、ね、ファイヤードされた時にさ、Hey BJ, please spin positively when you get fired. Oh, I was streamlined I was streamlined last week for sexual harassment. I took on a new challenge とかにしようよ。ね、新しいボヤージに出たとかさ。Well, you often see that often when people changing on LinkedIn when they're updating their profile. You know, maybe not they haven't been streamlined, maybe they're just leaving, but often it's the post will be, "Thank you very much to all my colleagues for a wonderful adventure in A company. I can't wait to start my new challenge in B company." All positive. All positive. なんか外資系企業とかでも、なんとなく、クビっていう言い方はしないんだけども、よく卒業って言い方するんですけど、あれもポジティブスピンの一つですよね。リンクトインだとね、next play って言いますね。おー。Next play. I can pass you next play. I'm gonna fire you とは決して言わないわけですよね。言わないですね。次のゲームだぞ、みたいな。そう。なんでその next play をみんなでセレブレーションする文化ありますね。なるほど。それで理由が、あれですよね。裏に潜む理由が、
たとえネガティブだとしても、そんなことはお首にも出さず。そうですね。次のその新しいチャレンジをみんなで応援しようと送り出そうっていう感じですね。なるほど。Next play. Awesome. Thank you so much, Shin-san, Murakami-san. Really appreciate hearing your background, your thoughts on LinkedIn, and your book. Have you got any final message for our listeners? Final messages. Okay, thank you for having me today. So, from my end, so actually, maybe I'm encourage you to learn English. So because my English is still learning phase, but I'm a country manager of the Silicon Valley company. So you can grow your English ability. So from now, so please keep listening 外資系裏技英語。ありがとうございます。Thank you very much. ありがとうございます。本当に宣伝していただいて。I totally agree, though. I'll just say the same. You're not necessarily learning English for tomorrow. You're not learning English for the next job. You're learning English potentially for 5-10 years down the line when that opportunity might come and you want to be able to take it. So don't give up too early. Keep going. いやもうそうですよ。シンさんみたいにもう十分大人になってからもこれだけ英語を身につけられて第一線でお仕事をされているということはそうだから僕初めての外資系の転職がだから40歳ですからね。はあ。そうリンクトイン入った時がちょうど40になる時で、まあそれでこうちょっとこうキャリアを変えようと思ったのもちょっとこう節目だったっていうのはありますけどね。シンさんにとってはでも大きなキャリアチェンジですよね。むちゃむちゃ悩みましたよ。ああそうですか。だって一部上場企業の役員だったんで。そうですよね。結構いいじゃないですか。いやめちゃくちゃこちらの方もね隠れてないですけど、こちらの方もね困ってはなくて楽しかったですけども、その先を考えるとやっぱりそのグローバルなやり方を学びたいし、そのやるこの会社のビジョンっていうのもすごい良かったので、ちょっとこう踏ん張ってみようかなと。新しいチャレンジをしようかと。そうですね。いうことなんですね。Well, Shin, thank you so much for coming onto our podcast. ありがとうございました。Please continue to listen, and we look forward to seeing what your next steps on LinkedIn are or anything else. Thank you very much. Thank you very much. ありがとうございました。Tell me, how good was that? いやー、しびれますね。もともと、だってね、コンピューターとか IT とかそういったもののプロフェッショナルの方でいらして、Yahoo でも行くとこまで行って、で、しかもその40とかそういった年齢になってまた新しいチャレンジをするって、分かってても難しいですよ。だって人間は同じとこにいた方が楽ですからね。I think like to stay the same is like comfortable for many people.But then he decided to get out of that comfort zone and took on a new challenge and even mastered English to get to the next level. But I think it's interesting as well because even when I was graduating university, I thought, okay, you graduate university, you get a job, and that's your job. Which, in my case, isn't the case. I did, the comedy, acting. He just shows engineer, domestic company. You are planning forward, and I'm very interested to read his book. I wonder if there'll be ever an English version. Because そこは日本語で頑張って読んでみたら Okay, I will challenge. But no, I think taking the ownership of your career is important. I think if anything, look, the takeaways, I think, from this episode are... Takeaways are ownership of your career, and we need to get better backgrounds for YouTube. Ownership for your career ね。キャリアのオーナーシップを持つこと。あとね、another takeaway that I had is やっぱ何歳からでも英語を学んだりとか、新しいチャレンジするのって全然遅くない。今なんかチャレンジとか何か新しいことを学ぶってどうしてもね、20代とかのイメージが強いけれども、いやそんなのを決めるのは誰でもなく自分だから。何歳からでも英語は身につけられるし、英語での仕事もできる。ということを学びましたよ。はい。あとはね、我々背景を工夫しましょうと。Yeah, let's do that. はい。Okay. Let's do that. Thank you very much for listening. I really love these interviews. We'll see you again, hopefully for more interviews in the future, but definitely next week for another episode of 外資系裏技英語.
外資系裏技英語、今週も聞いてくださった皆さんどうもありがとうございました。また来週です。バイバイ。Okay. Okay, シンさんありがとうございました。Thank you. いや、本当に。So I want to go to your 同窓会. So you've got you. 同窓会? Like I'm thinking that company, was it Den Nortai? You have the head of LinkedIn, the head of Line. Anyone else? Yeah. Yeah. Wow. So, なんかあれみたいですね。アップル創業したスティーブ・ジョブズとウォーズマンとなんかね、なんかすごい小さな倉庫から始めたけど今みんなもうでっかい企業のトップに行っちゃったみたいな、なんかすごい夢物語というかすごいサクセスストーリーですよね。ね、以上です。はい。以上です。Okay, so really, thank you so much. Like the both so many levels. That was very interesting. So in terms of language, career, and also hearing about your background. Personally, very interesting for me, and I think our listeners will absolutely love it. 本当にありがとうございました。ありがとうございました。Okay, so in terms of 物理的。作業的, could you send us the video and either by Dropbox or what's Fire Storage? Is that the Japanese one? Fire Storage? Do you enjoy our podcast and want to hear some more? If so, please join our fan club, the Urawaza Executive Lounge. 外資系裏技英語を楽しみくださっている皆さん、そしてなんならもっと聞きたいと思ってくださる方いらっしゃいましたら、ぜひ番組ファンクラブ裏技エグゼクティブラウンジに参加しませんか？ If you become a member, you will get access to bonus content, worksheets for every episode, several extra podcasts per month, and you can also join our online events. All this for just a few hundred yen per month. エピソードメモ欄にある Patreon のリンク先から登録できます。外資系裏技英語へのサポート、ぜひよろしくお願いいたします。